Madre Tierra es una advocación de la Coatlicue. La representa una mujer sentada con rebozo, con sus entrañas oscuras, profundas, cuerpo de noche, lo intangible del arte. De su pecho oscuro emerge la luz de una antorcha. Sus pechos generosos son para alimentar a todos sus hijos. Con sus manos vierte pétalos de rosas en un cuenco ritual, sangre para ungir a los guerreros antes de cada batalla. En la parte inferior izquierda de la pintura se puede ver meditando al pintor. Con los ojos cerrados, con cabeza de paleta de colores, imagina mundos, mientras el ave de la creación se alimenta de color. El rostro dual, su otro yo, piensa en aves. Enseguida, un ejecutante de contrabajo junto a una partitura. Arriba, al ritmo de guitarras, una pareja ejecuta el baile de la iguana. Al centro, la Coatlicue, la de la falda de serpientes, la deidad más fascinante y compleja de la cosmovisión mexica, la madre de todos los dioses, por ende, la madre de todas las artes. En la parte superior derecha se ve una representación de la danza del venado. Enseguida, un colibrí mariposa, con rostros en las alas, susurra al oído de la deidad. Más abajo, danzantes salen desde la bruma. Emergen de muy hondo, de muy lejos, de antes de la conquista. Buenas noches tengan todos ustedes. Para el movimiento antorchista es muy importante y significativo la presencia de todos ustedes en esta cuarta noche de transmisión con la que seguimos celebrando 35 años de Sembrar Arte. Nosotros hemos buscado difundir el arte entre la gente más modesta, aquella que no ha podido asistir a la universidad y que si alguna educación tiene, muchas veces es solo primaria o secundaria, siendo la mayoría colonos, campesinos y obreros. Por eso Antorcha quiere difundir el arte entre el pueblo. Esta noche nos deleitaremos con las disciplinas de poesía y música, armas indispensables para impactar en la sensibilidad y la emoción del hombre, para poner a trabajar la cabeza y hacer que el hombre piense en cosas elevadas, sublimes, difíciles, trascendentales, que antes eran completamente ajenas, todo en voz de la categoría libre campesino, obrero y popular. El programa del día de hoy es solamente una pequeña muestra de toda la riqueza cultural y artística de nuestro país, una pequeña expresión de toda la creatividad que germina en el pueblo de México. ¡Disfrútenlo! Mentira, miénteme más.
maldad feliz. Porque siempre se está sufriendo, de alguna forma o en algún camino. Hoy, por ejemplo, sufro tu dolor, patria mía, desde lo más alto de mi alma. Y no puedo escapar, llagado como estoy a tu tragedia. Tengo que vivirte, porque no he nacido para darte el contrapecho de mi vida, sino lo más noble y provechoso que tengo. La vida de mi vida, su dignidad y su ternura. Si alguien sufre tanto contigo, ese pobre hombre de ser yo. Yo que te sufro tus limosneros, tus prostitutas, tus hambrientos, tus ásperas colonias populares donde tienen sus nidos los buitres del hambre y del frío. Pero no solo te sufro con los ojos abiertos, sino con toda la herida, tanto del alma como del cuerpo, porque soy, antes que nada, el gran inconforme que anda debajo de la piel de todos, esperando su hora, porque nadie, como los pueblos saben, que no se puede rendir jamás a la lucha, porque tampoco se puede rendir nunca a la victoria. Me denuncian lo que siento. Tus ojos me lo dicen al mirar, que dentro de mi pecho, ya muy dentro, fallece un corazón de tanto amar. ¡Gracias!
yo tan solo pienso en ti. Cuatro tablas unidas a una peña, que borda con espuma el mar viento. La red, una barca muy pequeña, y un chiquitín rubillo y sonriente durmiendo en pobre cuna. Compendian el amor de los amores, la dicha, el bienestar y la fortuna de humildes y sencillos pescadores. Cuando, entre nubes de zafir y grana, despierta el rojo sol con la mañana por buscar la comida de su pueblo, entonando dulcísimos cantares. El ave cruza la extensión del cielo, raudo como el ave, el barcochuelo surca las olas de los turbios mares. Cuando mueren del sol los resplandores, cuando el lucero de la tarde brilla con trémulos fulgores, desgarrados los velos de la bruma, a su nido retorna la avecilla. Entre montañas de bullente espuma, retorna al nido que labró en la orilla. Y en el nido roquero, donde gozoso el pajarillo canta, y en el modesto hogar que se levanta sobre peñón costero, el pájaro y el hombre gustan los goces del amor fecundo. Efable placer, dicha sin nombre, que ni comprende ni adivina el mundo. Y los pescados de rosáceo brillo, que saltan en las mallas de las redes, y las cuatro paredes que cobijan el sueño de un chiquillo. Y el chasquido del tronco que se quema, y del hogar las plácidas canciones. Son las notas vibrantes del poema que riman a latir dos corazones. Mas a veces, la joven pescadora regresa a su cabaña al despuntar la aurora y triste llanto su pupila empaña. Y se nubla el rostro bondadoso al pensar en su esposo que lucha con las olas denodado en combate infecundo por obtener un poco de pescado que apenas si se vende en el mercado, pues dice que es muy caro todo el mundo. Cuando entre nubes de zafir y grana despierta el rojo sol con la mañana, ya no sale el barquichuelo. Cuando el astro de la tarde brilla sobre el azul del cielo, ya tampoco retorna la barquilla, cual ave errante de cansado vuelo, buscando el nido que labró en la orilla. Ya las tablas unidas a la peña, que el mar rugiente azota, y la barca pequeña, por el empuje de las aguas, rota. Y la modesta compendian el amor de los amores, féretros son que encierran la fortuna de humildes y sencillos pescadores. Los pescados de rosáceo no bullen en las mallas de las redes, y las cuatro paredes son el lecho de muerte de un chiquillo que agonizó cual débil pajarillo, falto de pan y dulces afecciones. Ya en el hogar un tronco no se quita, y el rugir de los fieros aquilones son la fúnebre nota del poema que riman dos nobles corazones. Perdida la razón, la pescadora regresa a su cabaña al despuntar la aurora y triste llanto su pupila empaña. La pobre mujer llora la muerte de su esposo idolatrado, y contemplando un cesto de pescado, exclama con dolor acre y profundo: dos vidas ha costado, y al quererlo vender en el mercado,
aún me dice que es caro todo el mundo. Usted es la culpable de todas mis angustias y todos mis quebrantos. Usted llenó mi vida de dulces inquietudes y amargos desencantos. Su amor es como un grito que llevo aquí en mi sangre y aquí en mi corazón. Y soy, aunque no quiera, esclavo de sus ojos, juguete de su amor. No juegue con mis penas ni con mis sentimientos, que es lo único que tengo. Usted es mi esperanza, mi última esperanza, comprenda de una vez. Usted me desespera, me mata, me enloquece, y hasta la vida diera por vencer el miedo de besarla a usted. Su amor es como un grito que llevo aquí en mi sangre y aquí en mi corazón. Y soy, aunque no quiera, esclavo de sus ojos, juguete de su amor. No juegue con mis penas ni con mis sentimientos, que es lo único que tengo. Usted es mi esperanza, mi última esperanza, comprenda de una vez. Usted me desespera, me mata, me enloquece, y hasta la vida diera por vencer el miedo de besarla a leche. Ah, porque con tus raíces encarcelado me tienes.
Y aquí estoy yo para amarte y estoy para defenderte, con la sangre y con la boca, como dos fusiles fieles. Si yo salí de la tierra, si yo he nacido de un vientre desdichado y con pobreza, no fue sino para hacerme ruiseñor de las desdichas, eco de la mala suerte, y cantar y repetir a quien escuchar me debe, cuanto a penas, cuanto a pobres, cuanto a tierra se refiere. Ayer amaneció el pueblo desnudo y sin que comer, y el día de hoy amanece justamente aborrascado y sangriento justamente. En su mano los fusiles, leones quieren volverse para acabar con las fieras que lo han sido tantas veces. Aunque le falten las armas, pueblo de 100,000 poderes, no desfallezcan tus huesos, castiga que te maldere, mientras te queden puños, uñas, saliva, te quede corazón, entrañas, tripas, cosas de valor y dientes. El poeta sin el pueblo no podría vivir, no podría crear su poesía, porque carecería del material fundamental de la poesía que se lo da el pueblo. Me he llevado una grata sorpresa el poder trabajar con la antorcha, porque yo creo que jamás imaginamos que en aquellos lugares tan recónditos pudiéramos encontrar desde niños, personas mayores, jóvenes, pues trabajando y conociendo lo que es nuestra cultura musical. Un foro en donde niños, jóvenes y adultos pueden expresar este amor al arte, este amor a estas disciplinas artísticas. He sido testigo de cómo jóvenes adolescentes han transformado sus vidas gracias al desarrollo de dichas habilidades. Parece que se van a deshacer. Linda, no llores. Cada día creo que nosotros notamos la calidad de todos nuestros participantes que están año con año en estos eventos culturales. Yo creo que las escuelas deberían de abocarse más en que el arte musical o el arte de la poesía esté presente siempre dentro de nuestras actividades académicas. Nosotros nos hemos dado cuenta que el movimiento antorchita ha trabajado mucho para enriquecer nuestro saber dentro de la música. Entonces, México necesita jóvenes preparados, educados y dispuestos a defender las causas más nobles y sensibles de la sociedad. Antorchistas, consideramos a la cultura como una forma educativa para el pueblo de México. Tenemos la firme convicción de que esto nos permitirá
que nuestro pueblo se eduque, que se haga más noble, más solidario, que identifique cuáles son los males que agobian a nuestro pueblo. Que tú tienes son luz de mis amores. Dime si ya no me quieres. Moriré sin ilusiones. En un momento quiero yo decirte lo que siento. Yo te juro serte fiel hasta el morir, si me amas tú. Sublime es el amor que yo he cifrado en ti. Tú en cambio ni un recuerdo guardas para mí. Nuestros corazones ya, para quererte y adorarte sin cesar. No ocultes tus miradas, ni ocultes tus enojos. Ven y escucha un momento. Te juro serte fiel hasta el morir, si me amas tú. Pero si ya pagamos nuestros pasajes en este mundo, ¿por qué? ¿Por qué no nos dejan sentarnos y comer? Queremos mirar las nubes, queremos tomar el sol y oler la sal. Francamente, no se trata de molestar a nadie. Es tan sencillo. Somos pasajeros. Todos vamos pasando y el tiempo con nosotros. Pasa el mar, se despide la rosa. Pasa la tierra por la sombra y por la luz. Y ustedes y nosotros pasamos pasajeros. Entonces, ¿qué les pasa? ¿Por qué andan tan furiosos? ¿A quién andan buscando con revólver? Nosotros no sabíamos que todo lo tenían ocupado. Las copas, los asientos, las camas, los espejos, el mar, el vino, el cielo. Y ahora nos salen con que no podemos, que no hay sitio en el barco. No puede ser, pensamos, no pueden convencernos. Estaba oscuro cuando llegábamos al barco, estábamos desnudos. Todos llegábamos del mismo sitio, todos veníamos de mujer y de hombre. Todos tuvimos hambre y pronto dientes, a todos nos crecieron las manos y los ojos para trabajar y desear lo que existe. Y ahora nos salen con que no podemos, que no hay sitio en el barco. No quieren saludarnos, no quieren jugar con nosotros. ¿Por qué tantas ventajas para ustedes? ¿Quién les dio la cuchara cuando no había nacido? Aquí no están contentos, así no andan las cosas. No me gusta
gusta en el viaje hallar en los rincones la tristeza, los ojos sin amor o la boca con hambre. No hay ropa para este creciente otoño y menos para el próximo invierno. Y sin zapatos, ¿cómo vamos a dar la vuelta al mundo, a tanta piedra en los caminos? ¿Dónde vamos a comer si no tenemos mesa? Sin silla, ¿dónde nos sentaremos? Si es una broma triste, decídanse, señores, a terminarla pronto. Hablar en serio ahora. Después el mar es duro y llueve sangre. Siempre sola, sin que nadie comprenda tu sufrimiento, tu horrible padecer, fingiendo una existencia siempre llena de dicha y de placer. Las cosas secretas le contaría, un alma que al mirarme sin decir nada me lo dijese todo con la mirada. Embriagase con suave aliento, que al besarme sintiera lo que yo siento, y a veces me pregunto qué pasaría. Yo encontrara un alma como la mía. Que al besarme sintiera lo que yo siento. Me pregunto qué pasaría. Si yo encontrara un alma como la mía. ¿Quién me quitó mi tierra? Nadie. Es mía. Mía con su quemado suelo de piedra que se deshace poco a poco en polvo húmedo, en el que pueda germinar la milpa, se levanten los árboles
y crezcan entre una laja y otra los henequenales, hambre y sudor del indio y pan de todos, poco y amargo a veces, pero nuestro cada día. Cuando el suelo se cansa y se hace estéril, junta su viejo polvo y se endurece, y otra vez se hace piedra y arde al fuego, y se hace cal y vive nueva vida. Mía es el agua fresca de los pozos tranquilos y el agua honda de los cenotes encantados. Mío es el cielo en que el sol de mi linaje resbala calentando el día y en que la noche enciende sus luceros desde donde me ven los ojos de mis dioses antiguos. Mi tierra es mía y de mis hermanos, los que nacieron de nuestra misma madre y vieron crecer en sus caminos la marca de sus pies y hablaron en la boca y en el corazón de su propia lengua y supieron sino aprenderlo el secreto de su espíritu. ¿Quién me puede quitar la sombra de mi ceiba? ¿Y quién puede quitarme el viento mío? Ni el olor de mi monte, ni el canto de mis pájaros, ni el venado tembloroso que se esconde contra mi pecho si oye las pisadas de gente mala en la vereda virgen. En el cinto de Orión está mi estrella, y así lo digo porque me entiendan los extraños, pues nosotros decimos estas cosas con la sencillez de nuestras propias palabras. Nadie me quitará la tierra mía. Nada importa que el sapo brinque sobre el hormiguero si las hormigas siguen trabajando en su silencio subterráneo y puro y van y vienen cambiándose señales que son como consignas misteriosas. ¿Qué importa que la cucaracha aturdida suba y baje alrededor de la colmena cerrada si adentro y en lo oscuro las abejas van labrando miel fragrante y dorada para endulzar el día que habrá de amanecer y cera blanca para los cirios que arderán de noche alumbrando el camino que ha de abrirse? ¿Qué importa que el murciélago loco revuele sobre el nido de hamaca en que la oropéndola de oro cubre y calienta sus polluelos sin plumas que han de volar mañana bajo el sol? ¿Qué importa que el gran mono, prófugo de su jaula, se columpie rascándose colgado de la cola en los árboles de la plaza pública, si bajo ellos los hombres, apretando los puños, pasan para ir a su trabajo, y las mujeres pálidas amamantan a sus hijos, tapándoles el rostro para que no se espanten? Voy a apagar la luz para pensar en ti. Así dejar soñar a mi imaginación. Ahí donde todo lo puedo, donde no hay imposible. ¿Qué importa vivir de ilusiones si así soy feliz? ¿Cómo te abrazaré? ¿Cuánto te besaré? Mis más ardientes anhelos en ti realizaré. Te morderé los labios, me llenaré de ti. Por eso voy a apagar la luz para pensar en ti.
ardientes anhelos en ti realizaré. Te morderé los labios, me llenaré de ti. Por eso voy a apagar la luz para pensar en ti. Apagar la luz para pensar en ti. Por los portadores de profecías, saltadores de la luz.
su poder. Por eso no se extrañaban. También sabían que la vida los había engendrado para protegerse de la muerte que anuncian las profecías. Y por eso defendían su vida aún con la muerte. Y por eso cultivaban jardines de sueños y los exportaban con grandes lazos de colores. Norte y Centro 1. ¡No faltes! ¡Te esperamos!